Ndanezerewe muri iki gitondo ko Imana isubiye kuntiza ubuzima kugira ngo tuganire namwe ijambo ry'Imana. Rero reka tubanze dusenge, twiragize Imana mu byo tugiye gukora. Mana Data Rugira byose uri mu ijuru, Mana y'urukundo n'ubuntu butangaje, ndagushimiye kutwongeye uyu munsi. Ndagushimiye kutweretse izuba ry'uyu munsi, ko si bose batewe iteka ryo kuribona, ariko twewe utugiriye neza, none unejereje imitima yacu, natwe turagushima. None nyemerera umpe, Umwami Imana, amavuta ajyanye n'igikorwa cy'uyu munsi, kuko ngomba kugaburira ijambo abana b'Imana. Jenyine ntabyo noshobora, ariko ndasaba Mpwemu Yera ngo uzubane nanje kandi ubane n'abagiye kwakira, kugira ngo umwe umwe wese yikuriremo iciwe. Ndazi ko benshi basinzara n'inyota, none unyemerere uduhaze twese. Se muvyeyi mwiza, ushimwe kandi wubahwe ko wemeye kubikora. Hanyuma icubahiro cose n'amashimwe aba yawe, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise, amen. Ijambo rero Imana impaye kuganira namwe uyu munsi riravuga ngo ku bagororotsi, abantu bagendana n'Imana, Imana igenda ibarinda. Haleluya! Umwansi naho yogerageza uko ashoboye kose, iyo Imana by'ukuri mwamaze kunywana nayo, Imana igenda gutegura imitego yose umwansi atega imbere yawe. Haleluya! Imana igenda itegura imitego. Nico gituma nsubiye kugutera intege, na jewe nisubizamwo inkomezi, mvuga ngo tugire inyota, tugire ishaka ryo kugendana n'Imana. Imana izogenda iturinda, Imana izogenda idutabara, Imana izogenda iburizamwo imigabo n'imigambi yose ya Satani. Reka dusubire tuganire ku wundi muntu by'ukuri yagendanye n'Imana kandi Imana imukorera ibikomeye, yaciye mu bikomeye ariko Imana ibana nawe. Haleluya! Uzoca mu bikomeye ariko Imana izobana nawe, kuko yarirahiye iravuga ngo sinzokwigera mpemukira abanje, sinzogera kwigera ndabata bonyene, ariko yaravuze ngo nzobana namwe gushika ku mpera y'isi. Haleluya! Yesu yaranadusengeye, yaravuga ati ndazi ku isi rimwe amakuba n'amagorwa menshi, ariko araduhumuriza ngo muhumure, naranesheje. Haleluya! Ariko yaneshereje abazi nuko yanapfuye akazuka, abazi nuko yanyaze ububasha Satani. Urumva ntiyoneshereza rero utamuzi. Haleluya! Reka tuganire rero ijambo ry'Imana riri mu Itanguriro. Turasoma igice cya 39, dusome kuva ku murongo w'7 dushikane ku murongo wa 12. Haravuga ngo Yosefu yifuzwa n'umugore wa Potifari. Yosefu ngo hanyuma y'ibyo inabuja agomwa Yosefu, aramubwira ati ingo turyamane. Maze ariyankira, yishura inabuja ati erega databuja ntaco yinona ku byo ngaha byo mu rugo, mbere yanjeje ibyo afise byose, nta wunduta muri uru rugo, kandi ntaco yisigarije ngo akinyime atari wewe, kuko uri umugore wiwe. None noshobora nte gukora icaha kingana gityo ngacumura ku Mana? Akama abwira Yosefu uko bukeye, nawe ntamwumvire ngo aryamane nawe canke ngo agumane nawe. Umunsi umwe Yosefu yinjira mu nzu gukora igikorwa ciwe, ata mugabo ari muri urwo rugo ata bagabo bari muri urwo rugo bari mu nzu. Uwo mugore asumira impuzu yiwe, aramubwira ati ngo turyamane. Yosefu amutana impuzu yiwe, arahunga, arasohoka. Amen. Inkuru ya Yosefu ni inkuru itwigisha cyane. Inkuru ya Yosefu, jewe personnellement, ku bwanje, iramfasha rwose, ikanyereka ubwizigirwa bw'Imana kandi ikanyereka ko mu ngorane tugenda ducamwo hari n'izigushikira atacaha wakoze, kuko kenshi hari n'aho abantu bashaka kugutuma urutoki, bibaza ngo ibijya bimushikira kubera ari umunyabyaha, bijya bimushikira kubera imvo yinini. Abantu bakagerageza kurondera imvo. Yotuma uba muri ubwo buzima. Ariko nsanga n'abantu bagendanye n'Imana, n'abantu bubasha Imana, Imana yagiye ibacisha mu bikomeye. Haleluya! Kandi nagira ndakubwire ko umuntu by'ukuri azokoreshwa ibikomeye n'Imana, imucisha mu bikomeye. Haleluya! Iyo Yosefu dusomye, yari umwana ari mu bana 11, bari abana 12 b'umugabo yitwa Yakobo. Hanyuma ngo Yakobo agakunda uyu mwana cyane, kuko yari umwana yubaha, yari umwana atari umubeshi, yari umwana agamburuka, yari umwana mwiza. Se ngo akamufyinisha, ariko bene se ngo bakamwanka cyane, bakamugirira ishari. Hanyuma umunsi umwe ngo ararota inzozi. Haleluya! Ararota inzozi, abona ngo bagiye kugenya ingano, ngo abona umuganda wa bene wiwe, ngo iyindi yose yikubita imbere y'umuganda we, ngo ureguka, ariko iya bene wabo ngo ikaca yikubita imbere yiwe. Baravuga ati: "Arabwira uvuge ko ari wewe uzotuganza." Hama ngo bukeye asubira kurota, ngo abona ngo ukwezi n'inyenyeri ngo bisubira kumwunamira. Hanyuma ngo se aramubwira ati: "None ngira uvuge ngo jewe na mama wawe nawe muvukana uzotuganza." Yosefu ati: "Jewe nivyo narose, nivyo neretswe, sinzi ico bivuga." Ariko ngo akaba umwana atinya icaha, akaba umwana yubaha Imana 100%. Bene wabo baramugurisha. Singomba kuvuga inkuru yiwe yose, ariko murayizi. Baramutaye mu rwobo, mugabo bararumukuramwo, babona bari baciye ngaho. Hama baramugurisha, bamutwara muri Egiputa kugwa kwa Potifari. Hama ngo uwo mwana agira iki? Agira ikiganza ciza cane. Ikintu cyose yakora, Imana yaragihezagira, kandi akagira igikundi. Ninge nkubwire, muntu w'Imana, kugendana n'Imana, haleluya, ni umugisha. Amen. Imana iguha ubwenge, Imana iguha igikundiro. Imana, numve, naho uri kuraca mu bintu bimeze gute, irakubahisha, ikagutwikira, ikakunyegeza, abantu bagatangazwa n'ivyo urimo. Haleluya! Kubera iki? Kubera wahisemo neza kugendana n'Imana. Amen. Hanyuma ngo kwa Potifari ahagirira ikiganza ciza, gushikaho Potifari ngo yamujeje ibintu byose byo mu rugo rwiwe. Haleluya! Aba ari waganza. Amen. Iyo ugendana n'Imana, naho waca mu bikugerageza bimeze gute, ntibikubuza amahoro, ntibikubuza gukundwa, ntibikubuza umva, nawe uratangara n'abantu bagatangara n'ivyo Imana iriko iragukoresha. Kubera iki? Kubera wahisemo neza. Aricyo gituma ngutera intege, muntu w'Imana, hitamwo neza. Haleluya! Hitamwo neza, uhitemwo Imana, ntizokumara amazi. Hama ngo Yosefu, muka Potifari ngo aramwifuza. Niho twasomye. Aramubwira ati: "Yosefu, uri mwiza, numva ndagukunze, ngo turyamane." N'ukuri Yosefu aramubwira ati: "Mabuja, n'ukuri ndakubaha cyane, kandi ndubaha databuja." Ati: "Databuja yangiriye neza, nta kintu atampaye." Ati: "Ibintu byose byo muri uru rugo ndabiganza." Ati: "Ariko umuntu atigeze ampa ni wewe. None ndakwingize, ntunkoreshe icaha." Ati: "Kandi sinokubahuka gukorera icyaha imbere y'Imana." Haleluya! Murumva uyu mutima wa Yosefu? Ni bangahe usanga Imana yarabasezeranije, ariko kubera bari ahantu abantu batababona, ugasanga bariko bakora amabi? Ariko nagira ndakubwire, muntu w'Imana, ntuze utinye ijisho ry'umuntu. Ni ukuri, ntuze utinye ijisho ry'umuntu. Je hako ntinye ijisho ry'umuntu, noshaka ikintu nshobora gukorera imbere y'abantu, n'imbere y'Imana niho hakomeye, nacyo sinokireka, kugira notinya abantu gusumba uko ntinya Imana. Haleluya! Yosefu rero aravuga ati: "Sinokubahuka gukora amabanga gutyo imbere y'Imana." Muka Potifari ngo arasubira aramugerageza. Yosefu aramubwira ati: "Nukuri ndakwinginze, mbabarira, mbabarira." Aramubwira ati: "Reka kunkoresha icyaha kingana gutyo. Urafise umugabo wawe, je sinshobora kumuhemukira, sinshobora guhemukira Imana." Yosefu yarazi ico yavuganye n'Imana, yarazi icyo yavuganye n'Imana, kandi yarazi ko aguye mu cyaha nk'icyo, ko aba akoze ikintu kizotuma adashobora gushika mu masezerano yiwe. Nayo Satani, bantu b'Imana, nta kindi ikora ku munsi, iba ishaka kudukura mu masezerano, iba ishaka kudutesha agaciro, iba ishaka ko tudashika mu by'Imana yaduteguriye, kuko Imana idutegurira ibyiza, ariko umwasi niwe atuma tudashika mu byiza Imana yaduteguriye. Yosefu, wa mugore ngo ka Satani karamwobura ati: "Musumire, umufate ku nguvu." Je naravuze: Satani ni igitangaza n'ukuri, aho kubona umugore afata ku nguvu. Nahora numva abagabo ari babafata ku nguvu, ariko muka Potifari afata ku nguvu Yosefu. Ariko Yosefu ataravuga ati: "Ko biri kose sinemera." Ngo aramwishikanura, ariruka. Yirutse, impuzu imuvako, arayisigarana. Bantu b'Imana, Yosefu yari mu gihe kigoye, yari mu gihe kigoye. Mugabo aravuga ati: "Jewe naho ndi mu gihe kigoye, naho ntabona uko biza kugenda, hako mpemuka, reka jewe bampemukire." Haleluya! Reka bampemukire, hama ndabe Imana, ndabe Imana yasezeranije iby'inkorera. Haleluya! Imana iri mu ijuru ngira yaravye umuhungu, iravuga ati: "Wowe wa mwana, uranejereje." Haleluya! Ngira yaravuze ati: "Uranejereje, urakoze ku mutima wanje." Umwana ari mu mahanga, ntagira se na nyina, ntagira se wabo, ntagira mwene wabo, ntagira nyinabo, ntagira yinasenge muri ico gihugu. Abonye patronne we wamukunze, ngira yavuga ati: "Imana iranyibutse." Ariko aramenya ko umugisha nyamugisha utava ku mwana w'umuntu. Haleluya, haleluya! Aramenya neza ko umugisha nyamugisha udatangwa n'umwana w'umuntu, ariko umugisha uva ku Mana. Haleluya! Aravuga ati: "Sinshobora guhemukira Imana, sinshobora guhemukira databuja." Aranka gukora icyaha, asigarana umutamana wiwe. Umugore ngo atere iki induru ku munwa, aravuga ati ngo: "Murabe wa muja umugabo wanjye yazana, ibyo ariko arankorera." Hari ikinyoma gisa n'ukuri kandi kigoye kwiregura. Mwumva Yosefu yari kwiregura gute? Afise umutamana, bari babiri mu nzu, ariko yari kwiregura gute? Potifara aje, ngo atangura kurira ati: "Rabe byo wa muja wazana yankoreye, ibiki n'ibiki." Potifara ati: "Sa nakugiriye neza, ntacyo ntagukoreye, ishimwe umpaye ni iryo gukorera ibintu nk'ibi umugore wanje." Bamuterera muri prison. Haleluya! Yosefu yemera kuja muri prison kubera icubahiro c'Imana. Mana dufashe nukuri. Numva nanjye ndiko ndisengera. Ni kenshi dukora amakosa kubera ubwoba, ni kenshi dukora amakosa kubera situation tugezemo duteye ubwoba. Ariko Imana idutabare, Imana idutabare, dushike ku rugezo vy'ukuri, tuba abakozi b'Imana b'ukuri, tuba abana bo mu bwami b'ukuri. Haleluya! Imana itumara ubwoba. Yosefu yari yaramenye Imana, agendana n'Imana, amenya imikorere y'Imana, aranka gukora icaha. Baramufunga. Ariko muri ivyo, murazi ko hariho abantu bakora ibwami barose. Yosefu arabarotorera indoto ziwe, zigenda uko yazivuze. Hama n'umwami ararota, abura urotora inzozi. Hama baravuga ati: "Yosefu, hari umuntu muri prison ashobora kurotora inzozi zawe." Yosefu avayo muri prison gutyo, aba kuba icyo Imana yavuze. Haleluya, haleluya! Byoca kure, byoteba, haleluya, byoteba, ariko ibyo byose Imana ntibatabibona, ibi bizi kandi bizi igituma biriko bigenda uko. Yosefu yariko arahingurwa, Yosefu yariko arategurwa. Yosefu kwera imbere yiwe hari ibikorwa bikomeye byo kujera ubutunzi bwose bwa Egypte, yarinda gutegurwa. Haleluya! Akamenya ko ikintu cyose abwirizwa gukora arinda kuvugana n'Imana, arinda kwizera Imana. Haleluya! Yosefu aritegera c'umwami. Rero nawe muntu w'Imana, ushaka kuba ukomeye, ushaka gushika ku masezerano yawe, gendana n'Imana. Naje ndiko ndibwira: tugendane n'Imana, dukore ibyo Imana ishaka, ntizoreka kutugirira neza. Imana yo mu ijuru rero ibampera umugisha, mwarahezagiwe. Imana, ndagushimiye kubw'ijambo ryawe. Reka iri jambo ntiribe ijambo risanzwe, reka ibe imbuto nziza ibibwa mu mitima y'abana bawe, hama bayizere, kuko Mwami wanje, tuzi neza ko ukwizeye atana rimwe mutererano, nta na rimwe, nta na rimwe. Warirahiye kutazokwigera uhemukira abawe, kutazotererana abawe. Ariko waravuze ngo: "Ntimutinye, ndi kumwe nawe, ntimutinye, sinzobatana urugamba, ndabapfumbase mu kiganza cyane, ntawe ubasha kubanyaga." Rero Mwami Imana, ukomeze udukomeze twese, ko turakeneye gukomezwa nawe. Duhura na byinshi bitugora, duhura na byinshi biduca intege, ariko turasabye inkomezi zawe. Urakoze Mwami ko wemeye kubidukorera. Icubahiro n'ishimwe bibi byawe, mu izina rya Kristo Yesu nsenze gutyo, amen, amen. Mwarahezagiwe, ndabakunda cyane, mugire umugisha.